көбінесе апаттың пайда болуына адам факторы ықпал етеді. Оқыпсыздық, жол ережелерін сақтамау, жеке қауіпсіздікке және басқа қозғалысқа қатысушылардың қауіпсіздігіне жауапсыздық. Өткен тәулікте таңғы сағат 7:10-да Қарабұтақ кентінің жанындағы Самара-Шымкент автожолының 996 шақырымында Атырау облысының 36 жастағы тұрғыны Toyota Previa автокөлігінің жүргізушісі Ырғыз кенті жанынан Қарабұтақ кенті бағытына қозғалып, рөлді басқара алмай, көлік құралының қозғалысы бойынша көлікті оң жаққа аударылып кетуіне жол берген.